Le dejó la cabeza a su amigo y le hizo un destrozo en todos los costados. Y obviamente acudió a mí para que se lo arreglara. Empecé a sacar pelos de donde no había pelos. Se puede arreglar, ¿no? Eso está por ver. Primero le desenredé el afro y empecé a darle ese taper que le devolvería la vida. Cada costado era un reto, pero lo superé con facilidad. Y llegó el momento del cerquillo, el cual le habían dado un mordisco en la esquina. Estaba entrecerrando la mirada, intentando que no le entraran pelos en los ojos. Y le apliqué mousse limpiador a lo largo del cerquillo después de calentar la toalla. 1700. Está caliente. Me interrumpió simplemente para decirme lo que era obvio, así que le achicharré los pensamientos y le quemé las últimas neuronas. Limpiándole los restos del mousse y usando el teorema de Pitágoras para darle esas líneas milimétricas. Parte de delante, check, líneas verticales, check, y ahora pintura con la pistolita y fibras capilares para darle textura. Congelándole los pensamientos para que no se atreva a pensar con spray fijador. Intentó mandar un mensaje de socorro con la mirada, pero ya le estaba pasando el bisturí más afilado de la clínica, asegurándome de pulir todos los detalles de todas las esquinas. Eso ha sido todo por hoy. No les sean infieles a sus berberos. I was good on my own, that's the way it was. That's the way it was. You was good on the love for a faded fuck. On some faded love. Sígueme para más contenido.